Ako, kasayod baka nga diri sa among lugar ang among harveston nga saging wala nay mo pasakay nga barko ug ang buyer wala na, pila na lang kabuok murag katong last week 2 or 3 na lang kasakyanan ang nilabay. Matud pa sa isa ka taga-spray sa amo diri, wala na daw barko nga mopasakay sa saging pagbiyahe padulong sa Manila. Mahal na manggod kaayo ang gasolina. Unsaon na nato no? Pastilan ang kinabuhi nato, kinahanglan gyud ta magtanom pud ta halos pangayoon pero ibaligya halos pud pangayoon nga naka kuan ang kinabuhi karon. Pero sige lang, pailob lang ta kay mao man gid ang kinabuhi. Kita nga nag-uma padayon lang ta hinay-hinay. Karon kay nag-ulan man diri sa amo, relax sa pud ta. Kay danlog kayong kalsada, danlog kayo ang kuan dalan. Nya bakilid pa gyud. Na relax sa pud ta. Hapit na ta mga friends, mga play, ka ta ni mga play pod. Human ako diri sa bukid, mga play na pud ta. Karon pa ta mga play nga ang uban baya kay first hiring ra ba? Stop hiring ang uban. Tungod aning gasolina nga nagtaas og nagira sa kuan, Middle East. Di ba? Pero sagday lang mao man ginang kinabuhi. Kinahanglan atong agwantahon kay mao ginang kinabuhi nato karon. Salamat mga ka-friends, sa susunod na pod.